Mũyumbe wa kaunti ya Mombasa, Zamzam Mohamed, nũkũweta kana ve na vata wa ndongoi kũkwatĩanĩa na kũthũkũma mwene nthĩ na kũekana na maũndũ ma siasa ila itatonya, kana ila itonya kũaany'a ene nthĩ kwa mĩsingi ya kĩkavila na ndĩni. Zamzam easya kana ene nthĩ mayaĩlĩte kũtũla mũtĩ ndongoi kwa kũmũveta kuma ũtongoinĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, kwa kĩla ũkũweta kana kĩla manaleanile nakyo nĩ siasa sya ũkavila. Angelina. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na makundi kĩvathũkany'o sub-kauntinĩ ya Likoni, Zamzam nĩwaweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya ndongoi kũĩkĩanĩsya ndeto na kũete siasa, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũkwatĩanĩa na kũmathũkũma ene nthĩ vate na ũkavila nĩ kana maendeeo mavikĩĩe kũkwatĩkana. Sisi kama viongozi tulikuja hapa mkatupatia kura, na mlitupa kura ili tufanye kazi. Wakati wa siasa ukifika, tutafanya siasa. Lakini kwa wakati huu ni wakati wa kazi. Mulirauka asubuhi mkatuamini. Lazima na sisi tuweze kupata njia ya kuweza kuleta amana zenu. Ĩngĩ nũkũweta kana mũvango wa President William Ruto wa kũseũvya silikalĩ ya ũmwe nĩ kũkwatany'a ene nthĩ ma Kenya na kũmina syĩko sya ũkavila, vala ũkũweta kana ĩtambya ya ayumbe kũmũng'uthũla ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ kũmina siasa sya ũkavila nĩ kana mũuo ũvikĩĩe kũkwatĩkana. Sasa yule Gachagua alikuwa analeta siasa za ukabila. Sisi tumekuwa na Uhuru, ni Mkikuyu. Tumekuwa na Kibaki, ni Mkikuyu. Tumekuwa ni Kenyatta, ni Mkikuyu. Hawa wote waliweka umoja wa taifa ikawa Kenya moja. Na ingekuwa kama yale mambo ambayo Gachagua alipanga, ingekuwa leo Kenya sisi tunalindwa na wanajeshi hapa, hakuna rais. Kwa sababu ya kupalilia mambo ya ukabila. Nũkũweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩyo ĩtumĩte President William Ruto amũkwata mbau Raila Odinga, na ũla wĩthĩĩtwe ayũkitĩa vanene nthĩ ya Kenya kũkitĩa kĩvĩla kya ũmwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Afrika. Hivyo hivyo, tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumtangulia Baba Raila Amolo Odinga apate kiti cha African Union. Wangapi mnasema tunamwombea dua Raila Amolo Odinga? Tunamwombea dua. Manake Raila amepigania taifa hili. Kweli urongo? Na sasa miaka yake imekwenda, si ndio? Lakini bado ana ujasiri na ana wisdom ambayo inahitajika African Union. Ndio maana umeona amewekwa kwenye kinyang'anyiro hichi, na ambaye anamsupport ni rais wetu wa taifa la Kenya, William Samoei. Hiyo inaitwa broad-based government. Ũu wooka kavindanĩ kala ekomanĩte makundi kĩvathũkany'o kumya mavundĩsyo me mwanya ma ilovia sya NGAAF, vala wamakũlya amwaitũ na ikundi ila ingĩ kũtũmĩa ilovia ii kwa nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana mavikĩĩe kwĩyendeesya. Kina mama, mukipata pesa za NGAAF, mukipata pesa za NGAAF, mtu yoyote asije kuambia toa commission. Tumeelewana? Tumeelewana? Mtu yoyote asije kuambia kuwa hizi pesa zimetoka kiwango fulani, kinafaa kiende mahali fulani. Pesa ikitoka ni ya kikundi chenu, fanyeni biashara, mjiendeleze. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.